Ehi, ei cogheu mau? Cöse ti veu, çetron? Ah, ti stæ ben? Scì, staggo ben. Ehi, ei cogheu mau? Cöse gh'é? Ma ti ê seguo? De cöse? De stâ ben. E ben? Ti ê seguo? Ò dito de scì, staggo ben, mia i mæ vestî che belli. Mi no sò s'o dixe a veitæ, perché in effetti me pâ un pö strano ch'o stagghe ben. No sò se fâ vegnî o cotello ò no, son un pö combattua. Wow, cöse l'é questa cösa? A teu cosciensa. Gh'ò unna cosciensa, mi? Scimmo chì pe aggiuttâte. Scì! Ehi, ei çetron, ei çetron diao, penso che quello cogheu mau o segge da fâ feua. E aloa besorrià fâ vegnî o cotello. Ma no, çetron, no ti peu fâ vegnî o cotello. No pòsso? No, mi no faieiva vegnî o cotello. Armeno pe oua. Ti ê un diao ti ascì. Cöse? Mia che o diao son mi chì, eh. E dovieiva ëse mi à consigliâte o mezzo mortale pe questo cogheu mau chì. Oh, e aloa dimmelo. Ehi, çetron, ti stæ ben? Comme? Scì, staggo ben, staggo. Eo chì che pensava. Ti devi ëse un bravo çetron, ti. Seguo? Seguo. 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 Comme no? Seguo. Cotello. Ah, Segnô cao. Mia ti quanti tòcchi che ne stan faxendo. Che pöi, secondo mi, gh'ò solo fæto un piaxei, pe quanto. O stava mâ. Cöse ti dixi, Peia? Vanni Pebratta. Ma comme ti ê scorbutica. E anche volgare. Vabè, condividei questo filmin chì, eh, me raccomando. Mi quæxi quæxi lancieiva un sondaggio pe fâte ammassâ.